Mis yma, fi wedi dod nôl i'r Almaen. I un o wyliau mwyaf poblogaidd y cyfandir. Mae 24 awr yn Oktoberfest. Bore da o Wedi'r Leto Motel Munich. Dwi ryw chwarter awr tu allan i ganol ddinas mewn ardal rili neis o'r enw Mwchen. Bo fi wedi bod yn ddigon lwcus i ffeindio'r gwesty yma sydd yn eitha smart, mae'n anodd iawn i trio ffindio gwesty yng nghanol Munich dros cyfnod yr Oktoberfest. Gwnewch eich gwaith cartref a bwciwch misoedd o flaen llaw. Am fwy o fanylion am lle nes i aros, cliciwch ar y links o dan y fideo. You know the score erbyn hyn. Reit. Cyn dechrau, dies is meine Lederhosen. Gehen wir. Fi byth i bod i Oktoberfest o'r blaen. Felly, fi'n credu bod angen help arna gan rhywun sy'n gwybod yn union be maen nhw'n siarad am. So, nes i roi ring i'n hen ffrind Dominic o Get Germanised atho fi rhwng Berlin. Gyda llaw, os nag ych chi wedi gweld y fideo yna, ewch draw i sianel YouTube 5. Chwarae teg i Dominic, mae fe mynd i gwrdd â fi bore yma mwyn rhoi Oktoberfest hitlist i fi. Dominic. Hey guys, how are you? Nice to see you again. It's been, what, 3 or 4 months? 5, maybe 6? Since we quite some filmed time. In Berlin. I've come for round 2 of my German experiences on this series. And what better place than the Oktoberfest, right? I know. Give you 5 things, places, experiences, things to keep my eye out for whilst in Oktoberfest. What you have to visit is the Devil's Wheel, das Teufelsrad. It's one of the main attractions here, like a ride pretty much. That's really cool. Also, point number 2 is the tent experience. Try to go to as many tents as possible because that is definitely one of the main experiences you can have here and the most fun too. Yeah. Point number 3 would be the food at the Oktoberfest. The Brezen, the Spätzle, all of that. Point number 4, the multiculturalism. Enjoy that here at Oktoberfest because that is definitely cool to see people from all around the world. Yeah. Point number 5 would be the roller coasters because there are a lot of them here. It's not only a beer fest, it's also a fun fair. Thank you very much, Dominic. No problem, have fun here. Right, fi'n meddwl mae'n amser i fi gael stein cynta'r diwrnod. Go on. Nawr fi'n mynd i wneud y darn gwybodaeth yma ar Oktoberfest i chi tra bo fi'n sobor. Mae Oktoberfest yn wyl traddodiadol mawr sy'n digwydd yn Munich yn Bavaria bob blwyddyn. Fi'n credu bod e'n eitha amlwg be mae pawb yn wneud yma. Mae'r ffair yn Oktoberfest yn anfer. Siwr o fod yn fwy na unrhyw beth arall sydd gyda ni adre. Yn tactegol fi wedi penderfynu wneud hyn cyn cinio a yfed mwy o gwrw. Sa'n gwybod be i weid. Oedd hwnna just yn mental. Okay, na ddigon o'r ffair na. Fi'n meddwl bod fi ar fi'n troi'n wyrdd. Mae lederhosen fi wedi torri gyda llaw oherwydd y ffair. Fe eisiau fi ffindo rhywle i jyst eistedd lawr, falle gael bwyd os fi'n teimlo well, a falle stein bach. Ar ôl i Dominic weid bod angen i fi trio rhywbeth o fwyd traddodiadol, fi'n ordro hwnna. Sa'n rili siŵr beth yw e, fi'n meddwl rhywbeth o GWRW. Fi'n mynd gladdu hwn, gorffen hwn, a wedyn mynd i weld beth arall sydd gan Oktoberfest i gynnig.
Dyma'r tables rad, dyma be oedd Dominic yn sôn, mae rhaid I fi trio. Mae basically yn plat mawr sy'n troi a chi gorfod trio aros arno fe a mor hir a bosib. Fi'n mynd I trio neidio arno nawr. Nes I really mwynhau hwnna. O'n I reit ar ochr y plat hwnna. Nes I actually study weld pa mor dda nes I. Dwi nawr ym Mhabell y Law yn Braw yn Oktoberfest. Mae bron 15 o bebyll fel yr un yma yn yr wyl yma. A gyda dros 6 miliwn o bobl yn ymweld â Oktoberfest bob blwyddyn, mae hwnna'n meddwl bod bron 8 miliwn litr o gwrw'n gael ei yfed. Iechyd da. Wel dyna fe, 24 awr fi yn Oktoberfest yn dod I ben. Fi wedi bod wrth y modd yn yr wyl ffantastig yma. Mae'r rhaid I chi dod I Oktoberfest. Am fwy o fanylion am lle nes I ymweld â, ewch i'r links o dan y fideo. Mae'r boys yma wedi mwynhau. Have you enjoyed in Oktoberfest? Yeah, it's very nice. Yeah, really good. Mae rhaid I mwynhau, felly mae rhaid I chi ddod. Fi yn mynd nôl mewn un o'r pebyll ffantastig yma I mwynhau gyda'r Almaenwyr. Felly'r unig peth arall sydd â fi Wedi yw Awr Yn Oktoberfest. Am fwy o fanylion ynglyn â lles I, cliciwch ar y links o dan y fideo. Cofiwch hefyd I danysgrifio ein sianel YouTube, dilynwch ni ar Twitter a hoffwch ein tudalen Facebook.